Eurofossin Martin ja et... No menkin mä syöks mänkuna ku... Proppan telefonis. Et... Vaattaa tämmöset menkin... Mä oppii vaattamme 4-16 vähän. Mutta nyt se tosiaan minkin venekielessä kirjoitettu, että minkin se mäppi se nimi. Niin, että mä kuinka kaukaa lähellä. Oh, FPS. Tän 3-5. Praegu tuottab FPS. Minna tegelikult options, settings, tämä grafiikka. Ottamme täysin yhä päällä. Back. Mitä värkki sa ent siin teeb? Okei. Okay. Mõtlesin, et ma teen mingi paar videot. Palju ma ei... Paar seda mängu mingi. 3, 2, 3. Kui sa seda maha lase praegu, siis mul on küsimus, kas saab mingi... Aa. Nüüd on teile ühte head video väike. Ma arvan, et mind leitakse sealt lihtsast, aga paari sõbraga ma olen sealt niimoodi pääsenud, et noh. Siin... Minge. Ma alasti maha jooksis kokku, hakkas laegama. Okei, ma tean, kus üks end on. Ups! Oh. Mun graphics täiesti maas ja mul... Options setting, lähme natuke back. Nii nõmedab vedupaigad on neil. Mitte mitu venda järgi. Üks venda ongi. See on kõik tavalise. Lagi. Oh. Okei, murtin selle ära siis. Mis on lõpp praegu nagu videoks, ma tõin ma nagu laen üles ja siis kustutan sealt, kus ma nagu kuhu, kus ma neid üles olen sealt ära ja siis palun, teeme nii, et sa ei tule mulle järgi. See on siuke tore paidi. Ei, see on kõik siin kajas. See on mingi või, kõik on kõrras, kõik on täiesti kõrras. Mitte midagi ole vale. Mingi igal suur kast on ees. See peab siin olema. Nii vähem meid järgi või.
Ma loodan, et propid võidavad selle hiding spoti tõttu. Tuot, kus siin on. Siin on ühtegi enda. Poi, päris palju juhtunud nii, et ma olen ainuke olles ja ja. Aga noh. Võrti järgmise video teeme kuskil mujal mapis. Ja. Proovin, tegelikult ma olen natuke lähemalt, sest te kuulete paremini. Siellä on yksi. Tai tule siihen. Tää läheb minema. Tää on kärata. Siis mä sanoin yksi sana. Niin mõnule tosin. Kui paljon mun ping on? No, ping on 60 või 60 siinä mä ei tykki. Tuot öelda, et nad ei tule siit möödänä. Oh, jummel. Hunterit, hunterit, hunterit. Okei, aga. Oh. Tätä mis mä muutan ekraani teispidi kerran. Asse se oli ikka. Sina seal tule siia poole. Siin on potentsiaane. Vaatel see on nagu nene seda. No. Really broad this part. Jummel, jummel. Mun tunne, et propid on võitnud. Oi, oi. Võib juhtuda tegelikult, et ei näe seda videot lõpuni, kuna mul viskab ta mingi kirja, et ütleb, et video on nagu edasi enam ei lähe. Loodame, et ei juhtu.